Dah, mau makan duitnya kagak Pak RT. Ada kemarin jatah. Sebetulnya sih buat ansip 3. Dikasih 5.000 ya setak gua kali sendiri. Yang lain lu nggak bagi. Tuh, denger kan? Ya kagak duit cekak. Dari apa? Mau jadi begini gue ya. Lah bisa jadi orang lagi diobatin, masalah apa? Bisa aja. Lu udah ketemu belum? Ya udah, orangnya udah ada di kantoran di dalam. Fatimah. Hah? Fatimah. Fatimah apa Lurah? Di mana? Di dalam. Lagi ada tamu. Dia nggak nanyain gua. Lah kagak, nanyain. RT kemana Mali? Saya bilang, mungkin agak telat Pak Lurah. Nggak, kata Fatimah. Lurah. Lurah di dalam ngomong. Dia mau kemana dia? Lah emang dinas di kelurahan ada tamu soal jual tanah.